Hayung gwnangwi sunani kwrwi khukbai sabaya nini naithokma. Kolom twi bai muktwi hayung jotwi bai kothoma swijak nini laibuma. Thinangni bagwi yapri selaina. Yabai romwi swmai tangwi khatungwi rwchapnai. Khajani Tripuri dopha, joto hani bwsa. Chini ano thansa se, chwng buphang thangsani bedek buphang. Hai baidi baksa khe, tiyalainai thansa khe, Tripura amani sinimungno pilainai. Hai baidi baksa khe, bwskang thangnai thansa khe, Tripura amani bahai motom selainai. Khano manjui kebengmungno norwi thinangni bagwi yapri selaina. Yak bai yak romwi swmai tangwi khatungwi rwchapnai. Khajani Tripuri dopha, chwng joto hani bwsa. Chini ano thansa se, chwng buphang thangsani bedek buphang. Hambai joto nai tongnai takhuk songno, tei chini joto media takhuk songno. Tini o jaga chwng norok nugwi mankha na, thik Bangladesh bai chini India border, o Sabrumni, o Indo Bangla border o chwng tabuk o jaga kuthum laijak. Chini kaisa no naharmung je chini Bangladesh o chini je minority takhuk song, minority bukhuk song ni upore jebhabe khe ottachar khlaijak kha, jebhabe khe butok khlaijak kha, butharjak kha, nok rok sajujak kha, kwbangma mai khe chini minority takhuk song saka o jebhabe khe ottachar khlaijakmani, abono twinai chwng kha dumani phunuk lainai chwng o jaga o, o Sabrum main road o chwng tabuk bachalaijak o jaga o. Tei chini obono chini dabi tongnai chini o andolon ni bisingtwi, o kha dumani bisingtwi khe, mane je jaga o phano chini minority takhuk song tongthung, a jaga ni a borok ni bagwi chwng khorang tisanai, chwng bishes khlai chini bubagra netritwe chwng o choba chwng khlai tongo. Chwng obono sai mano je chwng chini bubagra chini Tripura o simiya. Chini sara Bharat o simiya, tini nainai khe norokni Bangladesh o tongnai rokni bagwi pondo tini jebhabe khe bo tini kha nangwi chwngno YTF ba youth rokno tei bwrwi rokno jotono tini kurum kuthum khlaikha. Chini naharmung kaisano je jaga phano chini dophani borok rok chini minority takhuk song tongthung, a jaga no borok santipurno bhabe peaceful bhabe jate tongmanani wngthung, abo haino chwng message rwna bagwi chwng hoi chini Government of India ni thani o, hoi chini Bangladesh ni je government borok ni thani chwng o message rwna naio je chini minority rokni ukologo chwng tongo, chini bubagra strongly fight khai tongo. Aboni bagwi je jaga phano tongthung, abono dakti dakti khlainai, je ghotna wngmani aborokno sothik bhabe todonto khlainai, je soi soi majra khlainai borokno majra rwnani wngthung, abo chini kaisa dabi tongnai. Oro Sabrum o khlaimani uddesho to obono je bishes khlainai ang puila bo saka, obo to ekta chini tamni Bangla bai chini India ni motamoti nangjak omo hai o area. Oro hwnkhe chwng nainai mani chwng miya phaijak o jaga o. Chwng nainai khe chini je Moitri Setu abo to belai khe nangjak o Sabrum bai. Hwnkhe chwng uansukha o jaga ni hoite hwnkhe chwng tai kisa Bangladesh ha o tai kisa mane chini message no kaham khe ri mannai, oroni hoite chini khorang teisa dakti sogwinai, amo hai khe chini bubagrani uansukmani tei chini uansukmani. Se karone chwng tini o Sabroom hai jaga o no chwng choose khlai man harkha. Tini o jaga o nainai khe chini South District ni borok simi jora tini phai tongo. Tumuno sara Tripura ni borok omo hai khe jotino kurum kutung khlai khorang tisa khe tamo wng khamu, abo kaisa belai mane uansukjaknai kok. Jai hok, je hinbo chwng tini o jaga o phailaikha, o jaga ni hoito chwng tini khlainai, o jaga ni hoito jotino omo bai simi wngya hwnkha khe agami dino bo chwng teisa initiative kaham khe naharwi chwng teibo choba khlainai hai se. নমস্কার, খুলুমখা। আমরা আজকে মহারাজের ডাকে আমরা সাবরুমে প্রতিবাদ মিছিলে সামিল হয়েছি। আপনারা সকলেই অবগত আছেন যে আমরা সোশ্যাল মিডিয়াতে বিশেষ করে দেখতে পাচ্ছি যে বাংলাদেশের কিছু কিছু জায়গার মধ্যে সংখ্যালঘুদের উপর একটা আক্রমণ হচ্ছে। তো আমরা ওই আক্রমণের সম্পূর্ণ নিন্দা জানাই, ধিক্কার জানাই এবং আমরা চাই যে বাংলাদেশের অন্তর্বর্তীকালীন সরকার যাতে সুষ্ঠুভাবে ওই জিনিসটাকে নিয়ে এগিয়ে গিয়ে সকলকে নিয়ে, সকল সম্প্রদায়কে নিয়ে বাংলাদেশ গড়ার পরিকল্পনা রাখে। আর আমরা আরেকটা জিনিস দেখতে পাচ্ছি যে নোবেল জয়ী মোহাম্মদ ইউনূস আপনার অন্তর্বর্তীকালীন বাংলাদেশের সরকারের প্রধান উপদেষ্টা হিসেবে বাংলাদেশের সংখ্যালঘুদের যেরকমভাবে আপনার আশ্বাস দিচ্ছে যে ওই আশ্বাসে কোনো কাজ হচ্ছে না, বিশেষ করে সংখ্যালঘুদের উপর আপনার ক্রমাগত আক্রমণ হচ্ছে। তো আমাদের চেয়ে সংখ্যালঘুদের উপর আক্রমণের ব্যথাটা হয়তো অন্য কেউ বুঝবে না, কারণ আমরাও নিজের রাজ্যে আমরাও ব্যথিত এই আক্রমণে। তো আমরা খুবই মর্মাহত এইসব সংখ্যালঘুদের উপর আক্রমণের ঘটনায়। তো আমরা চাইবো যে বাংলাদেশের সরকার যত তাড়াতাড়ি পারে ওইগুলোকে বন্ধ করে সকল সম্প্রদায়কে নিয়ে বাংলাদেশ গড়ার সুপরিকল্পনায় যাতে এগিয়ে যায়। নমস্কার। Chwngno tei bukhukbo tongo. Tini chwng Sabroom bo chini lai thangnai koyek din swkang Bangladesh ni chwng haino rignai borok kannai, muya chakhwi chanai, kung bara rok. Belai khai aroni thuruk wanjwi rok bai satokjagwi nok rok swbaijakha, butharjakha, je chati khaijakha. Phiyaba borok siya je borok se ha nokphang. 100 bosorni swkang borok o Bangladesh o tongo. Thuruk rok le ulo se bongni ha wngo. Abono selengwi no tini Sabroom ni Moitri Setu o chwng jotto Tripura rajyoni jara Bangladesh o chini kungthai bara rok, songkalogu hinjaknai rokno je satok jakmani no kha khammani kaisa himbotok himlainani bagwi chwng tak oro bachalaijak. Belai kheno kha yogo, belai kheno kha khambo. Chini phasingo jodi o satokmung, o nasiljakmung, je chati khe bujakmung, bwrwi cheraini uporo je chati khe ottachar khaijakmung, chwng jodi khaijak khe bahai ma tongkha. Chini protibesi rastro, chini gana gini ni kaisa rastro, obo hai khaijagwi tongo. Chwng haino Kokborok sanai, chwng haino ri borok kannai, cha borok chanai, chini takhuk song, chini bukhuk song. Aboni bagwi chwng nai tongmaya, obono chini kendro sorkar podokhep nathu, chini United Nation bo podokhep nathun hwnwino chwng tini kha dumani tai selengmani chwng himbotok himlainai. O jagao jotto phainai khajani takhuk tei bukhuk chwngno belai khe hambai mario. Chwng joto din porjonto borokni bichar wngya sak chwng chini obo hai kha dumani panda chwng khlaiwi tongnai, kotorni sai teibo kotor khainai. Oro tini chini bubagra bo phainai, bubagrani uddugono tini o panda wngnani thangwi tongo. Chini ha bubagrano belai belai khe hambai mario. Norok bubagrano tabukle sini suknani jora sokphaikha, karon bubagra sob somoino Tripura hasteno simi naikolya. Chini protibesi rastro Bangladesh o tongnai chini kungthai barani bagwi bo kok sai tongo. Obono kaisa proman tinini o chini himbotok, selengwi himbotok himmani, kha dumani chini himbotok. Hambai jotono. প্রোগ্রামটা আমি মূলত প্রথম থেকে কই, আজকে যে প্রোগ্রামটা, এটার মানে মূল বিষয়টা হইলো আমরা যে এখানে আইছি, গত 25শে অগাস্ট যে আমাদের রানীবাজার দুর্গানগরের যে ঘটনাটা, এটা আপনারা সবাই দেখছেন, সারা ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ দেখছে, সারা ভারতবর্ষের মানুষ দেখছে। রানীবাজার দুর্গানগর যে ঘটনাটা ঘটছে, আমাদের মুসলিম সংখ্যালঘুদের বাড়িঘর যে পুড়ছে বা আক্রমণ করছে, এই আপনার ওইটারই প্রতিবাদ জানানোর লাগিয়া যে আমরা এই জায়গাতে আইছি, যে বাংলাদেশে, আমাদের পাশের রাজ্য যে বাংলাদেশ, বা পাশের দেশ বাংলাদেশ, বাংলাদেশের যে পার্বত্য চট্টগ্রাম, খাগড়াছড়ি, রাঙ্গামাটি, এইসব জায়গায় যে সেই দেশের মাইনরিটির উপর যে আক্রমণ হইছে, যে ওইটার ভুক্তভোগী আমরাও, ত্রিপুরা রাজ্যে আমরাও। তো এই দুইটা মিললেই আমরা আজকে এই সাবরুমে আইছি, রানীবাজার থেকে, অদূর রানীবাজার থেকে সাবরুমে আইছি প্রতিবাদ জানানোর লাগিয়া। আপনি এটা প্রতিবাদও বলতে পারেন এবং আবেদনও বলতে পারেন বাংলাদেশ সরকারের কাছে, আবার করজোড়ে হুঁশিয়ারিও বলতে পারেন যে বাংলাদেশ সরকারের কাছে যে এরকমটা যদি আবারও ঘটে বাংলাদেশের যে পার্বত্য চট্টগ্রামে বা পার্বত্য অঞ্চলে যদি এই ঘটনাটা আবারও ঘটে, আমরা আজকের কি আন্দোলন, এর থেকে আরো বড় বৃহত্তর আন্দোলনে যেতে আমরা বাধ্য হব। যদি তাদেরকে সম্পূর্ণভাবে তাদেরকে সুরক্ষা না দেওয়া হয়, তা আমরা এর থেকে আরো বৃহত্তর আন্দোলনে যেতে বাধ্য হব। এইটার প্রতিবাদে আমরা এই রানীবাজার থেকে সাবরুমে মানে এসেছি প্রতিবাদ জানানোর জন্য। বাংলাদেশ সরকারের বিরুদ্ধে, ডক্টর ইউনূস সরকার যে তত্ত্বাবধায়ক সরকার এখন যে চলছে 2 মাস যাবত, যে বাংলাদেশ সরকার, এটা তো সম্পূর্ণ সরকারের ব্যর্থতা। বাংলাদেশের যে ঘটনাটা, মূল ঘটনাটা যে সরকারের ব্যর্থতা, ওই সরকারের, বাংলাদেশ সরকারকে আবেদন করছি যে তাদের, আমাদের বাংলাদেশের যে মাইনরিটিরা, মাইনরিটি সম্প্রদায়ের লোকেরা যারা রয়েছে, তাদেরকে যাতে সম্পূর্ণ নিরাপত্তা দেয় এবং তাদের যে ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে, সম্পূর্ণ ক্ষয়ক্ষতি এবং দেয়, বাড়িঘর করে দেয়, সম্পূর্ণ নিরাপত্তা দিতে হবে তাদের। ওইটার প্রতিবাদে আমরা এই সাবরুমে এসেছি আজকে, এই রানীবাজার থেকে সাবরুমে এসেছি প্রতিবাদ জানানোর জন্য। যদি বাংলাদেশ সরকার যদি নিরাপত্তা দেয়, না দেয়, কি আপনার কি? বাংলাদেশ সরকার যদি নিরাপত্তা না দেয়, তাহলে আজকের কি আন্দোলন, আজকের আন্দোলনের থেকে আরো বৃহত্তর আন্দোলনে যেতে আমরা বাধ্য হব, আরো বৃহত্তর, বৃহত্তর, বৃহত্তর আন্দোলনে যেতে বাধ্য হব এবং ভারত সরকারের কাছে আবেদন করব যে বাংলাদেশের, এটা নিয়ে যে বাংলাদেশের সরকারকে যেন চাপ সৃষ্টি করে যে এই বাংলাদেশের সংখ্যালঘুরা যাতে, যাদের নিরাপত্তা দেয়, বাংলাদেশ সংখ্যালঘুদের যাতে নিরাপত্তা দেয়। আমরা ভারত সরকারকে আবেদন জানাবো যে বাংলাদেশ সরকারকে যেন আবেদন করে যে বাংলাদেশের যে মাইনরিটিরা রয়েছেন তাদের যেন নিরাপত্তা দেয়। আপনার নাম? আমার নাম আনোয়ার হোসেন। আপনার বাড়ি? বাড়ি রানীর বাজার দুর্গানগর। আমাদের এই সাউন্ড বক্সের সামনে আসার জন্য আমি আবারও অনুরোধ জানাচ্ছি, যারা আমাদের ড্রোন ভাইসরা রয়েছে, আপনারা দয়া করে রাস্তাতে জাম না করে গাড়িগুলো ছেড়ে দেবেন, যাতে আমাদের Jotono tini media ni bisingtwi hasteni joto lukurokno kok kwcharnani muchungo. Tini chwng Sabroom o phai sok phaijak, yang Moitri Bridge tongo. Bangladesh o jebabe chini minority community rokno attack khaimani, Hindu wngthung, Christian wngthung, Buddhist wngthung, chini Tiprasano wngthung, jebabe attack khaimani boni against o chwng tabok peaceful rally khailainani bagwi naisilaijak. Chini bubagra teisa tongkheno sok phainai Tipra Motha Party bai songsajak omo kaisa peaceful protest rally, minority community rokno Bangladesh o attack khaimani bagwi. Joto chwng hasteni lukurok chwng solidarity support tongo je Bangladesh o chini Tiprasa wngthung, Hindu wngthung, Muslim wngthung, Christian wngthung, borokno attack khaimani no chwng protest khaio. Bangladesh sorkar no bo haino koboknani muchugo jate chini aro minority community tongnai rokno protection khainani bagwi. Kuno desh jodi chini, jekunu desh jodi minority community no save khaimaya hwnkhe o desh o tiki glak. Chini Tripura o wngthung ba India ni kwbangma jaga wngthung minority no rokno no puila save khainani omo government ni samung wngnani nango. Hani bagwi chwng tini kaisa kotor program chini Tipra Mothani bisingtwi minority community rokno Bangladesh o jate nirapotta rwthwng, protection khaithwng, ar justice rwthwng, jara illegally babe chini minority community rokno attack khainai rokno, borokno bichar khaithwng, sasti rwthwng, punishment rwthwng, jate porborti kalo minority community rokno omo hai khe borborota, hotakando khai yana twi, khainani sahos phaiya na twi omo Bangladesh sorkar protection khainani nango. Hani bagwino chwng tini kotor rally hasteni joto lukurok oro jaga phai sok phaijak, Hindu wngthwng, Muslim wngthwng, Christian wngthwng, Tiprasa wngthwng, chwng je Bangladesh o omo hai gotona wngmani no, incident wngmani no chwng protibad khainani bagwi tini oro phai sok phai.